Чӑваш литературин классикӗ Константин Иванов гениллӗ поэт анчах мар, ӑста ӳнерҫӗ те. Сӑвӑҫӑн нумай енлӗ пултарулӑхӗ музыкӑра та, живопиҫре те питӗ ир палӑрма пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Константин Ивановӑн сӑрӑпа ҫырнӑ виҫӗ картини упранать. Асӑннӑ хайлавсем пирӗн ӳнер музейӗшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ тупра. Вӗсене управӑша Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ парнеленӗ. Ҫуллӑ сӑрӑпа ҫырнӑ ҫак ӗҫсене Константин Иванов 1910 вуниккӗмӗш ҫулсенче хайланӑ. Пӗр картини ҫинче кашкӑр сӑнарӗ. Кашкӑр мар ӗнтӗ вӑл, йытӑ сӑнарӗ. Но йытӑ куҫӗсем просто тӗлӗнмелле. Питӗ хӑратакан, сивӗ, куҫлӑ кашкӑр. Кашкӑрӗ сӑнар маншӑн вӑл питӗ вӑйлӑ сӑнар. Нарспи тӗлӗкӗнче хӑйӗн ашшӗ ӑна кӑҫта та пулин курса хӑратасран хӑраса ҫав тӗлӗкре курни ҫинчен эпир поэмӑран пӗлетпӗр. Тепӗр ӳкерчӗкре чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарӗ. Тумне, капӑрлӑхне пӑхсан вӑл тури чӑваш пулни курӑнать. Портрет ҫинче шӳлкеме, унте шурӑ таса тутӑр хӗрарӑм ҫинче шӳлкеме ӗнтӗ ҫичӗ капӑр рет украшени. Вот ҫавӑнпа та эпир ҫак хӗрарӑма вирьял тесе вирьял хӗрарӑмӗ теме калама пултаратпӑр. Унта тата ҫак ман шутпа питӗ интересно ҫак хӗрарӑм аллисем, аллин сӑнарӗ теме те пулать мӗншӗн тесессӗн ал урлӑ нумай ӳнерҫӗсем характера та уҫса кӑтартма пултарнӑ. Виҫҫӗмӗш хайлавра ҫуллӑ сӑрӑпа ватӑ арҫынна сӑнласа кӑтартнӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче 40 ҫулта ҫынсем ватӑлнӑ пуль те, ну, ман шухӑшпа вӑл пит ват старик пекех те мар. Ну, ӗнтӗ вырӑс хула карттусӗпе вӑл тӑрать, ну, ӗнтӗ тӗрленӗ кӗпе кӗски, вот, ҫавна эпир кунта куратпӑр, ҫак портретсенче куратпӑр. Кӑранташпа ӳкересси, сӑрӑпа ҫырасси, тӑмран кӗлетке йӑваласси, йывӑҫ каскаласси, фотоӳнерпе кӑсӑкланасси ҫамрӑка пурте аслӑ ӳнер тӗнчине хӑюллӑн илӗртнӗ. Чӗмпӗрти учительсем хатӗрлекен чӑваш шкулӗнче ӳкерме вӗренмелли уроксене Некрасов хушаматлӑ педагог ертсе пынӑ. Раҫҫейри император ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ вӗрентекен Константин Ивановӑн нумай енлӗ пултарулӑхне уҫассинче пысӑк вырӑн йышӑнать. 1970 ҫулта вӑл Иван Яковлевич Яковлевӑн столяр ӗҫне вӗрентекен Никаноровӑн портречӗсене сӑрпа ҫырни паллӑ. Анчах, шел пулин те, вӗсем сыхланса юлман. Графика меслечӗпе ӳкернӗ хӗр тӗрӗҫӗ, поэтӑн амӑшӗ, поэтӑн ашшӗ ӗҫӗсем тӑван ялӗнчи музей ҫуртӗнче упранаҫҫӗ. 1911 вуниккӗмӗш ҫулсенче чӑваш ачисем валли кӑларнӑ букваре унӑн ӳкерчӗкӗсемпе илемлетнӗ. 1913 ҫулта Чӗмпӗр шкулӗнче вӗренекен чӑваш ачисем Глинкӑн «Жизнь за царя» ятлӑ оперинчи сценӑна лартнӑ. Декорацине Константин Иванов хатӗрленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Анна Филиппова, Никита Углев.